a Iván para una gestión de marketing publicitario. Él me comentó sobre su proyecto Sagas Music. Me dio curiosidad, le pregunté ¿de qué trata? Es una distribuidora musical digital para músicos independientes. Yo le dije, oye, qué bueno porque justamente ahorita estoy elaborando unos podcasts y haciendo música y necesito que la gente sepa de mí. Necesito en dónde distribuir. Voy a probar contigo. El proceso de registro fue muy sencillo. Tomé mi teléfono, visité www.sagasmusic.com, me registré. Cuando comencé a llenar mis datos me surgieron algunas dudas. Tecleé el WhatsApp, me comuniqué de forma inmediata. Resolvieron mis dudas. Esta relación inició por trabajo y terminé yo convirtiéndome en parte de la familia de Sagas Music y me encanta. ¡Cool!